Ay ayaten ka inggan at palbiag dinto mamaliw dinto manasanas nubaybayan na laksidem tuy ayat umpal-pumpun liday kinadaksang dasa ay ayaten ka nga ipangpangruna nintuket agsarday ngayon kay dumduma nubuliban na ket siyak tirang dasam banag kumpun patay anak kalkaldaan. Ay ayaten ka inggan at palbiag dinto mamaliw dinto manasana nubaybayan na laksidem tuy ayat tumpal-pumpun liday kinadaksang dasa ay ayaten ka nga ipangpangruna dintuket agsarday ngayon kay dumduma nubuliban na ket siyak tirang gasam banag kumpun patay anak kalkaldaan banag kumpun patay anak kalkaldaan.